Pini berta nang paklang pon peprang kardom karbiang long. TK News ke lang arado tumaphan. Nili berta thana bang pipen moromi phang chu pipen si berta nang paklang ponik po. Pini phirang ke penai pale berta arjupon pamesina. Mukhi marong supiara datum non puanta mesena tawar long dundelang. Non puanta aklong arlong anta burian ta avilang. Kedam tangar ni pen mathadam ette mukhim arong supi. Laki ningkan phokep sese tanglo gari motor kachileng kedam kebang bonta non puanta gari motor kedam kebana phan sung piglang mukhi marong supi pen rong michola pen jirikendeng adak kachileng atawa non puanta misen ave election apora hut towar nang pipo pulam chak chipi kangchot pusi kisung kachichak nang atu nang chithandun lasi misen atawar nang kirabji aphan mukhi marong supi aradatu chonghong dinglo lapen non kidobom parivartan asorkar aphan towar nang silam pia sonti pusi halaso arong aradun ningchit hepon lapen local MC rinati rang pia phanta towar nang silam pi vekta pusi arniwang ta halada kido aradatun chuning ripon verlo news tech report TK News. Pini Phuluni Harmon Club along second Mandal Executive Meeting padupon Mate Bharatiya Janata Yuva Morcha 12 number Phuluni Pini Inkoira Kithomarni Porphai Isira Chiti Malompen Pini Phuluni Mandal Executive Meeting padupon Bharatiya Janata Yuva Morcha Amaikang Nipon Pini Maike padupon along Nangkache Tongdun Abangphu Amen Secretary Raju Ingti Lapen President Dhoniram Rongpi Lapen Paprek Kaprek Aman Peng Nangki Duatung Nangche Tongdun Phuluni Pen Probintaro Report TK News. TK News penang pale berta lapuan si Kangton Iglo Kardom.